Barbang no agree apa nagugot iti kamote mangisaan sa agiwayway itinuangan nagagit ni Uncle Bertie nataripato iti dingwe pagulida na nasken ang tuladan awan kanyan at bandog inaldawlat na asong malog uray maka sinin pa iti podon nakaragkad lagta uray at dasang ubanit na agpastor nuang iti panakainanana basta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti maleme tati kayat na rumang ay panagbiyagen dunal pas tirara ete apa nagbirong panggedanen alat tiro tadandanin panag-aapiten ngem apay tanalitan taabagam nalpay hindi na amuam ti presyo iti pagay di Uncle Bertie di pa'y umisim na panpayket di nakiinumin ngem kunana sumulit ang to next grabe sumarunuang panagtatalo raep ket say kaket imaton doble pa'y di presyo ti abono awan pa'y ket nanong regasyon de gasolina iti padano di Uncle Bertie nang isalda taltalon dinansa ang masakan na di makeren iti pamilya na ti baro nang agpaspasaket ng asawan nagragsak ti pagkasar na balse dito'y balse dita ngem nalagunan tay may sanga hektarya kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti maleme anya narigat di malarumang aye ada na pukong ni Uncle Bertie isupay yan nagpapagatas alat tiro madlawalo makaye ada may sa amale nakita ni Uncle Bertie nakatugaw agkakape nakamuleng-leng awanen iti matalon kita amin ang nalagon awan pa'y ket-ken kwan namang karipaton Barbang no agree na panagugot iti kamote hindi sumangpet si malibugan ni Uncle Bertie dagiti anak na agraman apo ko na nagraranada na panbibisita dagkel nagbaliwan dagiti anak na iti kinagaget imaladaken ko na adan inhenyero doktor ken abogada ni Uncle Bertie anyang taobrana kasta ni Uncle Bertie sala sumangpet no ti malemen hindain nan anak na ang pasiyari nalagunan ti dagdagana tapi nagpaadal na ngemitan mansyon initi balay na si kagay karuba ang mamungkat isuna ni Uncle Bertie tatangday isuna aramin iti amin kadatay nga anak na at subalit tay kumamit ken kuana ang subalit tay kumamit ken kuana